Dwi wedi dod lawr i'r Mersey ger dociau Penbedw Prynhawn yma, ac dyma un o'r tyrau. Wel, mae'n sy'n darparu awyr ffres i'r twnnel Mersey, wel, yr hen dwnnel, twnnel Penbedw. Ond dwi erioed wedi edrych ar y adeilad yma yn fanwl o'r blaen. Mae'n edrych fel rhyw adeilad o'r Efrog Newydd i mi, fel adeilad Empire Stateaidd am hynny. Na fo, nawr, os dwi'n dod â'r camera lawr, gei di weld eglwys cadeiriol Lerpwl dros yr afon 'na. Os dwi'n troi'r camera rawn, gawn ni weld dociau yr Albert, ac wedyn yr golygfa enwog o Lerpwl. Gobeithio gawn ni weld yr fferi yn gadael Woodside rwan. Dyddi yma mae'n fwy o atyniad twristiaid, dweud y gwir. Do'n i ddim faint o bobl sy'n defnyddio fel ffordd o cyrraedd y gwaith yn Lerpwl. Pan o'n i'n ifanc, yn cofio defnyddio fel ambell i waith. Os o'n i'n defnyddio'r beic, yn defnyddiol iawn. Ac yn cofio, oedd lot o bobl yn cerdded o amgylch y dec, top dec, mwyn cael dipyn bach o ymarfer corff ar ei ffordd i'r gwaith. Oedd yn eitha ddoniol. Ond wrth gwrs gyda'r trenau, bysau i gyd, mae'n gyflymach o lawr i mynd o dan y dŵr nac ar wyneb y dŵr. Wel, dwi'n i ddim os mae bosib i weld ar y sgrin, ond mae'r llanw yn rhithro allan o'r afon ar hyn o bryd. Dyma'r terminal Woodside. Ac os dwi'n troi'r camera i'r de, gawn ni weld yr hen U-boat sydd rhyw fath o amgeidfa erbyn hyn. The U-boat story. Dach chi'n cael mynd i mewn a gweld tu fewn i'r hen U-boat sydd wedi cael ei torri mewn 3 ddarn, dwi'n cofio yn iawn. Dyma, yn ôl yr arwydd ar ei ochr, ydy replica o'r un o'r llongiau dan dŵr submarines cyntaf yn y byd. A gafodd ei cynllunio gan Curate o Benbedw, credwch neu beidio, yn y flwyddyn 1807 rhywbeth dwi'n credu. Ond swn i ddim yn licio mynd o dan dŵr yn yr peth yma o gwbl. Mae'n edrych braidd yn peryglus. Gawn ni jyst edrych ar yr arwydd ar ei ochr o.